Salve, ego sum Petrus et illa parvula est filiola mea nomine Ada et hic liber est titulo Ferdinandus Taurus et vobis legemus. Olim in Hispania erat Taurulus nomine Ferdinandus. Alii Tauruli omnes quibuscum habitabat currebant et exultabant et cornibus alius alium petebant, sed minime Ferdinandus. Tranquille sedere et flores olfacere malebat. Diligebat locum quendam in prato sub quercus corticea. Sub grata umbra huius arboris, quae erat ei delectissima, totus dies sedebat, et florum odoribus se delectabat. Mater Ferdinandi, quae erat vaca recte, interdum angebatur, veritat ne solitarius, et est nasus matris Ferdinandi, interdum angebatur, veritat ne solitarius sine amicis esset quid? Recte. Cur inquit, non vis currere et cum aliis taurulis ludere et exultare et caput tundere. Abnuit tamen Ferdinandus. Malo inquit, hic manere ubi tranquille sedere et flores olfacere possum. Parens filium non solitarium esse sensit, et quod erat mater sagax recte est nasus, et quod erat mater sagax. Non sunt mala. Et quod erat mater sagax, et si vaca, eum ibi modo sedere et laetum esse sineva. Anis labentibus Ferdinandus crescebat, atque maximus et validus fiebat. Alii tauri, omnes qui in eodem prato cum illo creverant, totos dies inter se pugnabant, capita alius alium contuntebant et cornibus petebant. Deligi ad puniandum in tauro maciis matriti id maxime cupiemant. Sed minime Ferdinandus, malebat ad hoc sub querco corticea sedere nihil agens et flores olfacere. Quodam die, quinque homines ad venerunt, ridiculose pileati, ad taurum omnium maximum celerimum ferrocissimumque diligendum qui in tauro maciis matriti pugnaret. Recte, hi pilei sunt ridiculosi. Tauri ceteri omnes concursabant, anhelebant, capita contundebant, exultabant, exiliebantque, ut hominibus illis viderentur validissimi, acerimique atque maxime ad pugnam deligendi. Cogniuerat Ferdinandus illos se nunquam delecturos esse, neque eum huius paenitebat. Quare ad quercum corticeam istam amabilem profectus illic subsedet. Heus, quo in loco tamen subsideret non anim advertit, nam non in gramine dulci umbro soque concedit, sed in ape bombetante. Quid est? Rete! Eda dixit, bumblebee, nam Anglicae bumblebee est apis bombetans. Tu si apis bombetans esses et taurus in te sederet, quid quaeso factura esses? Nepe istum pungeres. Quod profecto fecit apis illa? Va, quam dolor! In altum exiluit Ferdinandus, vehementer sufflans. Cercum corebat, anhelebat, recte. Efflabat, capite minitabatur. Capite minitabatur, solum pedibus pulsabat, sicut demens. Quae, cum vedere, quinque homines illi, laetebantur, conclamaveruntque, ecce taurus omnium taurorum maximus ferrocissimusque, et ad pugnandum aptissimus.
caro igitur eum abwexerunt in tauro macie diem. Eta est carus. Quam festa erat dies illa, vexilla aurae ventilabant, tubae cornuaque canebant, et mulieres omnes pocerimae crines floribus adornaverant. Pompam in arenam duxerunt. Primo incesserunt pedites, qui banderieri appellantur, stimulos gerentes longos acutosque tainiis regmitos, quibus taurum pungerent atque exacerbarent. Deinde inuecti sunt equites qui picadores appellantur, equis iunis hastas praelongas gerentes quibus taurum pungerent et maiore etiam impetu exacerbarent. Ultimus incessit pugnator ipse, qui matador appellator omnium superbissimus, sibi videbator bellissimus esse et mulieribus se inclinabat. Palio rubro indutus, gladium gerebat, quo taurum ultimus pungeret. Postea incessit Taurus, scisne quis fuerit Taurus iste? Ipse Ferdinandus. Ei nomen Ferdinandum ferocum indederunt. Timebant eum banderieri, omnes timebant picadores, et ipse matador timore rigebat. Ad meniam arenam cucuret Ferdinandus, conclamabant omnes plaudebantque, expectantes Ferdinandum acriter pugnaturum esse, et caput iactaturum, et cum strepitu sufflaturum, et cornibus minaturum. Ferdinando aliter visum, in medium arenam progressus, floribus in mulierum pulcherrimarum crinibus visis, sedebat curis solutus et florum odoribus se delectabat. Nullo modo volebat pugnare, vel ferocem se pravere, neque ullo modo poterant eum cogere. Sedebat tantum et odoribus se delectabat. Irascebantur banderieri, magis irascebantur picadores, et tantopra irascebatur matador, ut lacrimaret, quod nequisset se ostentare palio indutum gerentemque gladium. Necessitati ergo obsecuti, domum Ferdinandum reporta verunt. Quod mihi notum est, ad huc tranquille sedet Ferdinandus, sub querco illa cortecea delectissima flores olfaciens. Beatissimus est. Finis. Et haec est fabula Ferdinandi Tauri. Vale! Potes ne dicere vale? Vale!